Talofa atu i lenei taeao le Aso Lulu o tatou tala fou. I tala taumua, i le saunoaga a le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt i le Fonotaga Mamalu a Faiaoga, na ia taua ai, e 32 miliona tālā ua pasia e le Kapeneta o le a faasafua mo le atunuu lautele. O le faasoasoaina o lenei fesoasoani, o le a faamatuu i fono faavae o itumalo. A fua atu i le aofaiga o le atunuu ma le seleni ua pasia, e $150 tagata e toatasi, e amata mai lava i le tagata matua seia oo lava i pepe fou. Ua afua lenei fesoasoani e tapena ai toe ae ai o fanau i aoaoga o lenei tausaga. Ua talia nei le taimi e faamatuu mai i tua itumalo lenei fesoasoani. I nisi o tala, e toafa i latou na taofia mai se tasi o osofaiga a leoleo i le taeao o le Aso Gafua i le afioaga i Piu i Falealili ona o le masalomia i mataupu tau fualaau faasaina. O lo o talia se faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e uiga i lea mataupu. Ua talia nei suesuega e faatatau ia i latou nei e toafa. E teena e le sa avea ma Palemia le Afioga Fiame Naomi Mataafa le tofiga o latou Taitaifono o le latou itumalo e faapea le tonu ma sao le filifiliga. O le mataupu foi lenei o lo o tapena le Vaega Faaupufai a le HRPP e ave i le Faamasinoga ona o le le amiotonu o le filifiliga o Taitaifono o Fono Faavae o itumalo taitasi. O le talitonuga o le HRPP e le amiotonu le filifiliga ona ua na o itumalo lava o lo o i ai sui o le HRPP e toalua Taitaifono. O le a avea foi lea vaega ma ala o le a tupu ai le feitagai o tagata ma le fealofani ai, saunoa ai le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Dr Sailele Malielegaoi. I tala mulimuli, ua vaai totoa le Malo i auala e foia ai le faafitauli o le pau maualalo i le iuga o suega a alo ma fanau. Saunoa manino le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, Aiono Alec Ekeroma, o lo o mataitu lelei vaega ma mataupu o lo o manaomia le galuega faaleleia e ave i ai le faamuamua a o sauni atu ai fanau mo le toe ae ai o aoga. O le faailoga lea o le vaai maualuga a le Malo ina ia faaleleia le iuga o suega a le fanau i lenei tausaga faaleaoaoga. O tatou tala fou na mo lenei aso Lulu, manuia tele tiute ma faiva o lenei aso.